Puila chobani chibai yapharo. Tongmung chwngbai chini Honorable MDC, Bermo Block ni President, Hongso Kumar Tripura, bono bo ang chobani chibai yapharo. Hamjakmani tei chibai yapharo chini Sir Ratish Tripura ni dirgho dinni jatiyota badini andolon khlainai khoroksa chini sengkrak. Tongo chini borom gwnang খুব সম্মানীয় অমলদা এখানে আছে, ওনাকে সম্মান জানাচ্ছি। Oro YTF, TWF, TEF ni, TSF ni kwbangma chini borom gwnang neta netri rok, জেলা সম্পাদক জগদীশ দেববর্মা এবং আরো অনেকেই এখানে উপস্থিত আছেন। Chini party ni joto warriors rok, sengkrak rok, sengkrak song, norok ang kha kaham yapharwi chini o convention ni hall o koyekta kok sani. Ano hothat khlai miya hukso sao je chwng kaisa convention khlainai. O convention o nwng ma phainai. Abo thaka, khawa, ghuma, kuno time-i nai. এখানে আইলাম, দুই দুইবার বাইরে গেলাম, কখনো union home minister Amit শাহজির থেকে ফোন আসছে, কখনো মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কথা বলতে হচ্ছে। Maharaj bo call khaikha in between. মন্ত্রী রতনলাল নাথ মহোদয় ফোন করেছে। তো আমার বিভিন্ন বিষয়ে তাবুকও আমাদের কথা হচ্ছে, অনেক কিছু আমাদের সেটিং করা, দপ্তর বন্টন, বিভিন্ন ইস্যু। Tei ma tongo. Miya horo hor 2:30 o thangkha. হঠাৎ দেখলাম মোবাইলের খুব বড় সাউন্ড দিয়ে আমি ঘুমাই। ট্রাং, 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 কি ব্যাপার? ব্যাপারটা কিচ্ছু না, আমরা ধন্যবাদ জানাই। তো এখন বকতেও পারি না কেউ এত সকালবেলায়। Hamjagwi se bole ano phone khlaio. Arani mukli pai thungkano ang bono kuno hinmaya. Mono rajniti ni borok rokni kosto ma khlaio, chwng borokni kok ma khnanai, borokni kok ma sanai. একদিকে খুব আনন্দ, একদিকে খুব কঠিন। Se jai hok, chini dirghodinni ekta choba, 67 sal theke Tripura rajyo choba choliyo. Andolon manei, jatiyotabadi andolon manei 2 bochoror andolon. 1967, amaro jonmer age. Kwchak kuphur chwng wngya buini tola tongo. আমি জানি এখানে অনেকেই, কয়েকজন তো আছেন, ককবরক ঠিক ঠিকভাবে বুঝতে পারেন না, এমন অনেকেই আছে। তবে আকার ইঙ্গিতে আপনারাও বুঝেন, kwchak kuphur chwng wngya buini tola, অর্থাৎ সাদা টুপিও লাগাইতাম না, লাল টুপিও লাগাইতাম না, কেউ নিচে থাকতাম না। এটাই তো কথা। তো সাদা টুপি কার টুপি? কংগ্রেসের টুপি। লাল টুপি কার টুপি? সিপিএম এর টুপি। আমরা সিপিএম এর টুপিও লাগাইতাম না, আবার কংগ্রেসের টুপিও লাগাইতাম না। আমরা যারা মুয়া খাই, চাকরি খাই, আমরা এক হইতে। Abono muya chanai, chakri chanai, chwng joto thansa mano. 67 ni simi andolon khlaiwi 84 salo phai parliament o bill pass wngkha je Autonomous District Council President. Tini oro holo tongnai rokno muitu khlai rwna muchungo. A jora chini kebo buma bupha kwrwi. Chini buma bupha sabo Samacharan Tripura. Chini bupha sabo Grah Kumar Reang. Chini bupha sabo Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Harinath Debbarma. Mo leader rok kwchak kuphur chwng wngya, bui tola tongya. Mo slogan twiwi Delhi porjonto kabe rwui Autonomous District Council chwng tubui phaikha. Mo andolon ni laibuma eti itihas. Tar poroborti somoy Bijoy Rangkhol ni netritwadhin Sir B K Rangkhol tinibo kwthang tongo. Bini leadership o Ananta Debbarma, Kartik Koloi, Mujib Marak songni netritwe Sosostro Songram kha Tripura. TNV, Tripura National Volunteers. Chukti khlaikha, chini buma bupha kebo kwrwi aphuru. Chini bupha sabo B K Rangkhol, chini bupha sabo Ananta Debbarma. Chaya chukya, da sinti andolon khai, 17ta ST reserve seat theke 20ta reserve seat chwng mankha, sudhu borokni chuktini karone. Tarpore bishal ekta somoy Tripura rajyoni Tiprasarok biyang thangnai, Manik Sarkar mukhyamantri, Jitendra Chaudhary montri, Aghore Debbarma montri, tarpore bo Communist Party ni amalo Tiprasarok jaga sekjago, mayung ma pusinai, Tiprasa uchched koro. Gonda Twisa, Dhalai jela o prochur uchched chini borok. Sorkari kaj, phaio lutpat, Tiprasarokni nok kwrwi nok bai thango, nok rijak khe. Tabukbo chini Rajdhar, Malidhar hai jaga rogo tamo tong, tamo facilities tong sade, kichu kwrwi. Sorkar jotono sio. Manik Sarkar sio, Manik Sarkarni somosto montri sabha borok sio. Kintu aro borok rok malaria wngwi thwio, antrik wngwi thwio, bosor brum brum thwio, chini kuno goti hamya. Aboni pore tak phai sokphaikha chini Maharaj Pradyut Bikram Manikya, His Highness. Bo phai oro slogan tisakha tamo, chwng thansa mangnai, thansani bisingtwi chwng chini dabi mannai, amader thansa thakte hobe. Ki Chakma, ki Reang, Tripura, Debbarma, Noatia, Tripurani somosto tribal Tiprasarok chwng thansa wngwi Tiprasa kothar ortho ki? Onek Chakmara bhabte paren, আমরা তিপ্রাসা না, আমরা চাকমা। আচ্ছা, চাকমাগিরি করেন, আমার কোনো আপত্তি নেই। তিপ্রাসা কথার অর্থ হচ্ছে son of the soil, এই মাটির পুত্র, এই ত্রিপুরা রাজ্যের সন্তান। আমরা মনে করি চাকমাও son of the soil, সুতরাং চাকমাও তিপ্রাসা। এটা এমনভাবে বুঝাইছি, তিপ্রাসা মানে Debbarma, Reang, Jamatia, borokno son of the soil, চাকমারা son of the soil না। আমি অমলদার সামনে কইতেছি, উনি আমার চেয়ে বেশি son of the soil, কারণ আমার আগে জন্মগ্রহণ করছেন। Tiprasa মানে এটা দেববর্মা না, এটা রিয়াং না, এই ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র, বড় Tiprasa. Tiprasarok thansa mangnai Maharaj phaikha. Ebong Maharajni CAB ni andolon no bukhnai. A andolono hazar hazar borok khumlwng kaberwi jokhon chwng michil khaio je CAB oro choliglak Tripura o, chwng Tiprasarok nangwi thwinai. Bubagrano aphuru Delhi manukha. Ang Animesh Debbarma bo thangjak aphuru. Deshni Swarashtra Montri Amit Shah, আমি সম্মান দিয়ে অমিত শাহজিকে বলছি, Assam House o Delhi o hor 11ta o chwng meeting khaikha, 2 ghonta meeting choli khaikha. Chwng sakha, Tiprasarokni sakati bulldozer twlangwi chwngno bwthar paiya sak jora tei Tripura rajyo chwng Tiprasa jaga CAB na rwna. Ebong ang sao tini oro camera bwskang bwsai sao, Maharaj ebong Tiprasarokni andolon bai Autonomous District Council elakao CAB ain lagu wngya hwnwi kendriyo sorkar ghoshona ma rwkha hai se. Ar jodi adino chwng chiring chiring tongkhe, tini ADC elakao Bangladesh ni buini borok phai oro nok tangphai bwswk mungsai manglak. Maharaj ni prothom andolon success wngkha CAB movement o. Tabuk Bharatborsho o CAB chalu phano ADC elakao, Tiprasarokni elakao CAB ni bisingtwi phatarni borokrok oro nok tangwi manya. Abola ain se wngnai, tabuk ain wngwi thangkha. Abo chini bagwi success. Tarpore chwng sakha, Tipra Motha Party gothon kha. Tipra Motha Party gothon khai chwng tam sakha, Greater Tipraland nangnai. ADC elakano twi je Tipraland ni dabi, ei dabi diye hobe na. আমরা ADC-র বাইরেও আমাদের অনেক তিপ্রাসা এলাকা আছে, সেই তিপ্রাসা এলাকাকে অন্তর্ভুক্ত করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠন করতে হবে। Abono Tipra Mothani mul dabi ebong a dabite thangnai 3 bochor lagatar chini chobani bisingtwi tini kendriyo sorkar Delhi o tlangwi oitihasik chukti thangnai 2 tarikh o oro Delhi o thangwi soi ma khlaikha, norok joto nuknai. Ebong a oitihasik chukti o tamo sakha, a oitihasik chukti o sakha je Tiprasarok political rights তাদের পেতে হবে, nijeni jagao, nijeni rajyo o Tiprasarok 60ta asono matro 20ta ason bongni sothik bhabe নিজের রাজ্যে তাদের রাজনৈতিক প্রতিনিধিত্ব হচ্ছে না। हमने ये बात बताया दिल्ली को, केंद्रीय सरकार को ये बात हम बताए, महाराज जी थे, महाराज जी ने भी बताया, Tiprasarokni hamari wngna hwnkhe proportionately chini rajnoitik protinidhitto mangnai ebong abono maniwino chini oitihasik je draft je chukti wngma o political rights ni kok aro swijak tongo. A political rights ni bisingtwi chuk ki chuk Tiprasarok thang thangnani a kok swijagwi tongnai. Onek borok tini proshno khaio, tamo mankha o ek patani chukti o? ওই এক পাতার চুক্তিতে ত্রিপুরা রাজ্যের তিপ্রাসাদের হাজার বছর বাঁচার জন্য জনমকুণ্ডলী তাবিজের মতো এখানে বিরাটভাবে স্বর্ণাক্ষরে লিখিত হয়ে গেছে। Tiprasa. Tam sakha, land rights. আপনারা পড়ুন, যাদের কাছে এটা নেই, এটা সার্কুলেট হোক, এটা আমাদের দরকার। Chwng abo porna nangnai. Ingraji joto borok bujiya, kintu Ingraji bujinai bo tong chini borok. Aborokno chwng ma sanai chini takhuk tei bukhuk chwngno oro jara tini meeting o phainai rok, norok nischoi chini a agreement je draft chwng sign khlaikha, a chukti o kintu chini hani odhikar ni kok aro swijak tongo. Tabuk Tripura rajyo Tiprasarokno mwthangnani bagwi kaisa oro working group, working committee gothon wngnai. Ang Animesh Debbarma saijung sama bai wnglak, Tripura rajyoni somosto borok chini Tiprasarok twiwi, hoda okrarokno twi, somajni dolopoti, somajni jara okrarokno twiwi, bibhinno songothon bisingtwi kok sawi kaisa chwng kendriyo sorkarno swi yapharnai je chini জমির অধিকার, ভূমির অধিকার, chwng ei porjayo nango. Aboni pore bo ta proshno khai borok, aro tamo tong, aro tamo kwrwi tong? Ang nukthani ang khe proshno khaina muchungo. Chini a chuktio kwrwi tamo tong? Everything is there. A chukti khaitani joto kokno takhuk tei bukhuk song oro swijak. Ang norokno sanani muchungo je phainai din Tiprasani bagwi police de tongno kwrwi a kok sajak tongo. Police ni bagwi bo chwng aro swi mannai. Je committee tabuk phainai, a committee borok sothik bhabe swiwi borok somosto chini naimwthang chini boundary guard rinani bagwi a kok rok bo chwng aro tisai mannai. ADC o rang rijakya chini borok mai machaya twi manliya kok abo oro swijak tongo. Executive power, financial power rijaknai. Direct funding Tripura rajyo phainani bagwi working group o chwngbo tongnai, Tipra Mothani representative rok tongnai. Chwng sanai, direct funding Tripura o obo sokpai sanai. Kobono tongo, jara proshno swngnai rwna wngma sao. Borok sao tam tong ba. Chukti o clerk khainai rok, kerani khainai rok, borok kam tamo pata ki pata type ma khaio. Ar officer rok kam tamo borok kaisa signature rwino somosto borok ni manthai sokthai no manri rwo. Omo haino chini je draft, chini je agreement ni copy chwng sign khaimani, at the highest level, Bharatborsho kuno somoy ang ageo khwnakha no nukhnai, deshni swarashtra montri chwngno jotono bwskang narwgwi IB ni director, swarashtra doptor ni sochib, Tripura ni mukhyamantri, Tripura rajyo ni khoroknwi Tipra montri, Shukla Charan Noatia bai Bikash Debbarma no bwskang achukri, Chief Secretary no bwskang achukrwi, chwng hai leader rokno achukrwi, Bharat ni swarashtra montri Amit Shah ji bo adino sombodhon khaikha desh no je Tripura no twiwi Bharat sorkar agi bhul khaikha, kintu a bhul no sudroknani bagwi Tiprasa rokni ang siya to tong nung moro. Generator, generator, operator phai di. Generator line phai di sadi. Operator koi? Tei waisa bo khungkha chwng rwna khe bejal tongo. Waisa uisu bui mai chai tongphuru bo phone phai rwkhai. Bui bai kok sawi tawaisa mai chakha moja nungya. Se jai hok, ang omono sawa phuru je chini chukti, chukti o to ano bo sign khlai bai, chwng khoroktham chukti o sign khlai kha. Maharaja prothom chini swakhor khainai, tarpore tongo Sir B K Hrangkhawl, aboni pore Anirban Debbarma no borok kaisa sign khe ang Maharaj no belai belai hambai yapharo. Karon oro Sir North East Tripura sohor chini Omol da hai borok rok dirghodin borok jatiyotabadi andolon khaijak. Borok tolanai to ang kom no khlai khai. Tarpore bo mo oitihasik chukti bo ang hai khoroksa borok no Maharaj mone khaikha je Anirban Debbarma bono chukti o sign khainai. Ang belai belai Maharaj no hambai yapharo. Oro agreement to, ang just agreement ni je line aro ang porinai, norok khwnanai, kwbang norok bujiya ba. Oro sikha tamo je Government of India, Government of Tripura and Tipra Motha Party agreed to amicably resolve all issues of the indigenous people of Tripura relating to history, chini itihas, chini je jaga kwmamani, nok kwmamani, kwbangma bishoy o thukjaknai, land rights, chini jaga chwng nijera paina phalna, patta rinani, baknani, somosto odhikar chini yapha sokphainani, political rights, ang thachi bo sakha, economic development, chini identity, chini culture, chini bhasha, everything ni bagwi kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar bono somadhan khainani bagwi chwng bai gosiwi no chukti khlaina bagwi. Kuno ekta dabi je সামান্য এলাকায়, ছয়লাংটা এলাকায় একটা CDP office খুলতে হবে আপনাকে। Omo bishal jaga, oro chathai, nwngthai, jaga, jomi, somosto kichu o ek line o joto swi painai. Aboni bagwi tabuk kaisa working group wngnai. Onek borok no YouTube o phai sima khwnao. O working group o sabo sabo tongnai. Ang sakha, working group o kebo kwrwi phano, je swngnai bini nana tei dabra tongnai khoroknwi. Tei khe tongma. Omo thwng tongman diba? Omo kuno cherai bwsani chele khela na. Oro jothesto guruttopurno borok tongnai chini bisingo, Bharat Sorkar bisingo, ebong jedino oro chukti swakhor wngkha, o chukti o sabo sabo tong, o chukti bising sikai, kebo kharnani kuno kok kwrwi. Oro swijak kani, the above agreement is signed on 2nd March 2024 at Delhi in the presence of Shri Amit Shah, Honorable Union Home Minister and Minister of Cooperation, Professor Doctor Manik Saha, Honorable Chief Minister Tripura, Shri Bikash Debbarma, Honorable Minister, and Shri Shukla Charan Noatia, Honorable Minister, Government of Tripura. Bongni upostitite omo sign khainai. Ini Doctor Manik Saha, chini Mukhyamantri, bo ki ihi de hini manno ba dosanai. Bini upostitite omo sign khaijak. Duijon Tiprasa montri oro uposthit, ihi de hinma no borok jotono draft rijak kha, jotono porikha, jotono gose naikhai. Tabuk Tiprasarokni samung kichu ya. Chwng thansa ma tongnai Tipra Mothao, ar Bubagrano logi ma rwnai, tarpore chini working group chwng thango simi. Chini thinango thangwi thangnai lama chwng ma tubunai. Tabuk tei bukhuk chonang sana bujugo. Onek borok kha thwijakna. Buibe uskani rijago. Tabukba Tipra Motha BJP bai se thangkha khe BJP ma khanai. BJP party ni naharmung juda, chini party ni naharmung juda. Tipra Motha party ni naharmung Tiprasa soho chini gana gini tongnai, jara uklogo usujak borok rok, Mugli rok, Thuruk rok, পশ্চাৎপদ jara upekkhito somaje, Tiprasa সহ তাদের উন্নয়নে আমরা কাজ করব এবং আমাদের দাবিকে নিয়ে আমরা এগিয়ে যাব। Abo se chini naharmung. Bharatiya Janata Party agi Maharaj sakha, कोई भी पार्टी, कोई भी सरकार अगर लिख करके देता है, a sorkar a party bai chwng tongnai. BJP ni sorkar लिख करके दिया, aboni bagwi chwng tini sorkaro thangbai. Chwng sorkaro thangmani tam bagwi thang? Chini borokni manthai sekjagwi tongmani sorkar bising tongwi chwng sai mannai. Nini BAC chairman ni gondogol wnglai tongmani. Tamo se BAC chairman ni issue no sanai je boro boro BAC chairman Tiprasa rokni birudde sabo samung tangwi tong, chwng abo sorkar no sai manjak. Chwngbo sorkarni sori cabinet meeting nai, ar jodi cabinet meeting o Tipra Motha ebong Tiprasa rok kok nangya hwnkhe, amtwi sorkar o chwng tongla, IPFT hai chwng aro tongla, chwng kok sanani bagwi, dophani kokno tisanani bagwi, ani chamonu, ani natin monu, putin monu borok rok, mase maningya borok rok bagwi sorkar samung ma tangnai, a kokno tisanani bagwi se chwng khoroknwi montri tini BJP ni montri sabha chwng jogdan. Chwng khwnao Tipra Motha korle ghor pai na, Tipra Motha korle kuno sujug pai na. Tini chwng sorkaro thangjak, BJP korle jemon sujug pai, Tipra Motha korle sei sujug pai. Abo nai chwng thango. Onyo party ni borok rok tam manno manya abo ang siya. Tobe alliance government jut khai je sorkar chalok thani, jotono Tipra Motha ni kok nangnai a kok buye. Abar jotono BJP ni kok nangnai abo buye. আপনারও আমার কিছু শুনতে হবে, আপনিও আমার কিছু শুনবেন। Ang budi ma ko meni. Ar jodi tini no Tipra Motha bo sorkar ni sorik khlai, oro soireng tao kebo jodi ri chumya, ramda twi tini bagwi to gamlo sorkar de achi, gale tini ni. Abo twi pai. Deso ain kanun tongo, ain ni bising ma cholinai, police police jaga tongnai, BDO BDO jaga tongnai, tobe sorkar ni ongsidar hisabe Tiprasa ni manthai no, Tiprasa ni yaphao rinani bagwi samung tangnani bagwi se chwng montri sabha o. Tini onek borok proshno khai, montri sabha o agi IPFT bo thangkha, kwmai thangkha. Are IPFT party bai Tipra Motha party ek ya. Tipra Motha party sorkaro hapma porebo chwng tini sai tongo, Greater Tipraland abo chini asol dabi. Jotodin porjonto Greater Tipraland manglak, aswk din porjonto chini choba choli tongnai, chwng a choba no mwthaknai. Abo se chini. Ang IPFT ni hamya sana thangya, karon bui IPFT no twi twi chwngno sini kok sawai. Je IPFT hai de norok wng thano. Chwng aswk jora twi sai mano. Chwng IPFT hai bo wngla, CPM ni Ganamukti Porishod bo hai wngla, Maharajani netritwe Tipra Motha, Tiprasani bagwi bwchanai a spirit no chini tongnai. Kwbang kok to tabuk sanani kok khe, chini kwbangma samung tongkho. Doptor bonton issue tongkho, bibhinno stage o committee gothon ni bepar tongkho. আমি আশা রাখি ত্রিপুরার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা একজন শিক্ষিত ব্যক্তি, উনি ভালোই বুঝেন ত্রিপুরা রাজ্য ও মানুষের কি সমস্যা, উনি ভালোই জানেন। তিপ্রাসা ওয়ানসার সমস্ত অংশের মানুষকে নিয়ে কাজ করতে চান। উনি খুব হৃদয়বান ব্যক্তি। আমি আশা রাখবো ওনার নেতৃত্বে তিপ্রাসার যা যা মানথাই সরকারিভাবে, সরকারের বাইরে তো উনিও কিছু করতে পারবেন না, সরকারিভাবে যা প্রাপ্য এই রাজ্যের মাটিতে যা যা আইন কানুন আছে সেই আইনের মাধ্যমে, আইনের ভেতরে উনি কাজ করবেন। Tini phungo ang bai kok salai kabo, উনি কাজ করতে চান, ত্রিপুরার প্রগতি চান, ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার স্বপ্ন ওনার মধ্যে আছে এবং সহযোগিতার মাধ্যমে chwng BJP to Tipra Motha to সমঝোতাও আপনারটাও আমরা দেখব, আমরাটাও আপনারা দেখবেন। Ang monobhab twi chwng samung ma tangnai. Ar samung tangna thangtani ang tangbo sao. Jodi chwngno sob somoi bonchito ar upekkito tonikhai Tipra Mothani ang siniya, both the ministers, we will not remain in the government. Chwng teibo kwrak movement khainai, tini khoroknwi montri, agami din sat at jon montri khainai moto poristiti chwng ma khainai. Chini matro sunyo montri tongmani, tini duita montri paikha. Agami din jodi Tiprasarok thansa tongkhai, Tripura ni laibuma o sat at jon bo Tiprasa montri mano, amtwi din chwng ma tubunai. O sini bwkha raglainani kok nani. আমি আর বিশেষ কিছু বলবো না। Jotono belai hambai. Samungo teibo program wngthung, Soirengka o program wngthung, Manikpur o program wngthung, Koromchora program wngthung, Hokutisa o program wngthung, sara Tiprasa elaka chini son of the soil rok tongmani jagao chwng thansa khe teibo mo agreement tamo, o agreement no kaham khe borokno ma bujoknai. O agreement chwng thangnani oro tam tam odhikar tong, ang kaisa repeat khaio. Rajnoitik odhikar, orthonoitik odhikar, jomir odhikar, bhashar odhikar, ar chini je identity, chini je Tiprasa, a identity bo Bharat Sorkar manyota rinani bagwi tini prostuti ni chwng chukti wngkha. Mo kokno norok dorjai dorjai, door to door program khlai norok ma sanai. কেউ বঞ্চিত থাকবে না, কেউ উপেক্ষিত থাকবে না। সমস্ত Tiprasa chini 19ta tribe chwng agugwi thangnai. Takhuk tei bukhuk song, jotono belai belai hambai yapharwi ang ani kok borok mwthaksinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.